¿Qué tal amigos? Gracias por visitar nuestro canal. ¿Recuerdan ustedes a esa despampanante rubia que triunfó en México aún sin saber hablar español? Hoy traemos para ustedes qué fue de Amadé Chabot y cómo vive actualmente. La actriz estadounidense que brilló a finales de la década del cine de oro mexicano al lado de galanes como Jorge Rivero, Mauricio Garcés, Fernando Luján y hasta el famoso luchador El Santo. Su paso por las pasarelas cinematográficas fue muy corto, tan solo 4 años, donde rodó más de 24 cintas, con géneros que iban desde aventuras, western, lucha libre y comedia, dejando una imborrable huella por su enorme belleza. Amadé Chabot, conocida artísticamente como Amadé Chabot, nació en Chicago, Illinois en 1945. De su infancia y adolescencia solo se sabe que radicó en Northridge, California, y que en 1962 participó en el concurso de belleza Miss California, resultando ganadora del certamen, para después presentarse en Miss USA World representando a los Estados Unidos y donde consiguió quedar en el 7º lugar. Luego de su destacada participación en dichos concursos, Amadé fue invitada a la industria del entretenimiento hollywoodense, interpretando pequeños papeles en series de televisión y películas, alternando con estrellas de la talla de Eddie Williams y Raquel Welch. Su encantadora belleza llamó la atención del artista Bob Hope, quien la invitó a participar en una serie de presentaciones para el ejército de los Estados Unidos en el sureste asiático. Esta experiencia hizo que Amadé se interesara por la actuación y poco tiempo después, en 1963, hizo su debut en la pantalla chica al aparecer en unos episodios de la serie The Beverly Hillbillies. El talento y atractivo de Miss California cautivó a algunos directores mexicanos que la convocaron para ser parte de la última etapa del cine de oro. El primer film en el que actuó fue El Tesoro de Moctezuma, del director René Cardona, el cual tuvo como protagonista al Santo y el galán Jorge Rivero. Esta cinta fue la secuela de Operación 67 y con la que la hermosa mujer logró colocarse en el gusto del público, consiguiendo gran renombre en la cinematografía mexicana, alcanzando gran éxito. Amadé Chabot actuó en cintas como Autopsia de un fantasma, Agente 00 Sexy, Peligro, Mujeres en Acción, Narda o El Verano y Las Psicodélicas, en las que se le tuvo que doblar la voz, pues la actriz no sabía hablar español. Pese a tener una trayectoria exitosa y comenzar a despuntar en la industria, consiguiendo contratos tanto en producciones mexicanas como de Perú, Colombia, Puerto Rico y Ecuador, Amadé Chabot decidió alejarse de los escenarios después de actuar en Campeones del Ring, esto en el año 1972, pues la actriz regresó a Estados Unidos, donde se casó y formó una familia. Actualmente ya no hace nada relacionado con el espectáculo, dando un giro a su vida, al convertirse en agente inmobiliaria en la ciudad californiana de Merced, donde es una de las empresarias de bienes raíces más exitosas de dicho estado. Y bueno amigos, como siempre, les agradecemos el favor de su atención y los esperamos en nuestro próximo video.